Amdi Giraybay Yaş tatarlarğa. Bu şiir yazılğan edi 1921 senesi 30 mayısta, tamam menim doğğan künümde. Ve bu şiirde pek müim bir sözler aytıla ve men bilesem bizim yaşlarğa bu sözler tamam kelişik olur. Yaş tatarlarğa, men azırım. Ey horlanğan, qulluq etken cigitler, yaş tatarlar! Otqa, suvğa, qanğa qarşı qayaday taş tatarlar! Bu fırsatta bizler kene parmaq tişlep qalmayıq. Halq sarımay ülleşken soñ bizler torta almayıq. Biz zamannı añlamasaq, zaman bizni añlamaz. Kül töpede aytışsaq ta, bizni kimse dıñlamaz. Kül töpeday kül bolır da, kökke uçıp ketermiz. İş keçken soñ vay, şay eken der de, peşman etermiz. Romanovlar, Nikolaylar bizni coymaq istedi. Avuz açıp bir söz aytsañ, ateş saçtı, sus dedi. Tatar kene törlenmedi, aldanmadı, bitmedi. Bizni coymaq istegenler maqsadına cetmedi. Bu topraq top parçalansa, Cerni cutsa deryalar, Bütün dünya otqa cansa, Öksüz qalsa keryalar, Bizler kene tatar bolıp, Tatar tüslü catarmız. Tarihlarnı aqtırdıñmı? Bu sözlerge qanarmız. Qoşulsaq ta, çalışsaq ta, bir işke baş bolsaq ta, catlar kirgen qapılarğa biz de kirip tolsaq ta, kene işçi, calpaq taban, qara tatar tatarmız! Bilmeyim men ne küngece bizler cantıq satarmız! Ay, suv carıq, col tahtaday tüm-tüz bolıp turğanda, halq cıyılıp, sır-sırdaşıp canlı yaşav qurğanda, niçün bizler anda, mında qorqa-pısa cüremiz, çalışqanğa mısqıl ete ya da dudaq büremiz? Halq toy ete, biz saruşmız, yuqlamağa dalğanmız. Suv sıyırnıñ qaymağınday uyuşqan da qalğanmız, közümizni caltıratıp qaltıray da turamız. Kel, arqadaş, kel deseler, bizler çetke buramız. Arqadaşlar, eger bizler bu qusurnı körmesek, halqımızçün çalışmasaq, can yaşatıp cürmesek, bizler soysız, buzuq qanlı, atsız cayav tatarmız, çıqalmamız bastırıqtan, biz ebediy catarmız. Qattı, küçlü, yaş tatarlar, cıyılıñız, aydıñız, demesinler catlar bizge, cığıldıñız, taydıñız, qoşuldıqmı, añlaşırmız, çalışırmız, çalışır, şayte, şayte bu işlerge alışırmız, alışır. Yükselteyik bu caşlıqnı, Avelensın, aylansın, Bütün tatar yaşı-qartı bir qazıqqa baylansın. Ay, tatarlar, siz dünyanı cutacaqsız desinler! Bizler kene bağırayıq, aqqımıznı bersinler.